Mainkan games menarik di Games Plus. Mainkan gamenya, dapetin cuannya. Bilang apa sayang? Coba kamu ngomong pelan-pelan ya. Raya, kamu sabar ya Raya. Sebenarnya Ayu udah nikah sama selingkuhannya. Bilang apa sayang? Coba kamu ngomong pelan-pelan ya. Raya, kamu sabar ya Raya. Sebenarnya Ayu udah nikah sama selingkuhannya. Iya sayang. Bunda! Bunda!
Maafin Bunda ya. Bunda. Bunda minta maaf ya, karena Bunda lagi cari waktu yang tepat untuk ngomong sama kamu, Albi dan Sira. Aku bukan Albi atau Sira lagi, Bunda masih kecil. Dan Bunda juga udah janjikan sama aku untuk gak anggap aku kayak anak kecil lagi. Tapi kenapa Bunda anggap aku anak? Bunda ngelakuin ini semua karena Bunda menjaga kondisi psikologis kamu. Karena Om dan juga Bunda tahu, kalau kamu sampai tahu ayah kamu sudah menikah dengan selingkuhannya, kondisi kamu akan hancur seperti ini, Ayah. Ayah, Bunda tahu ini pasti berat banget buat kamu. Makanya Bunda gak tega untuk ngasih tahu ini semua sama kamu. Karena Bunda gak mau anak Bunda terluka. Aku itu bukan Albi atau Sira lagi yang masih kecil. Dan Bunda juga udah janjikan sama aku. Bukan gak anggap aku kayak anak kecil lagi. Kamu mau kan? Mau kan maafin Bunda kamu? Yang hatinya terluka akibat pernikahan ayah kamu itu bukan hanya kamu, Raya. Bunda kamu juga hatinya sangat hancur berkeping-keping. Sangat terluka. Sekarang kau bayangin gini aja. Kondisi hati Bunda kamu sudah sangat hancur. Tapi di satu sisi Bunda kamu harus tetap menjaga perasaan anak-anaknya supaya gak hancur, gak mengalami seperti yang Bunda kamu rasakan, Raya. Raya, kalau kamu sudah dewasa, kau pasti mengerti kok tentang ini semua, ya? Sakit ini rasanya melihat Nabila dan Raya segitu dekatnya sama orang asing seperti Firman. Sesakit ini rasanya diduakan. Harusnya dari dulu aku sadar bahwa apa yang kulakuin sama Wilda udah saat menyakiti Nabila dan anak-anak aku. Suami dan ayah macam apa aku ini? Aku emang gak pantas untuk terus berada di sisi Nabila dan anak-anak aku. Apalagi dicintai mereka. Mungkin lebih baik kalau aku turutin Nabila untuk bercerai.